Inut arta ningkan 11 ariso karlitang Raju Subedi kopi koson pen lone amethang kevek adampar arlo kokthat chipidet. Lakha 4 Socheng constituency Hamren Police Station keparlo Hamren pen kahelo kilometer 11 Rongmandu atovar kaselam bom Moromi Enterprise along keklemdun bom inut Nepali ariso Ganesh Subedi asopo karlitang Raju Subedi kopi koson pen lone amethang kevek adampar arlo kokthat chipidet. Truck registration nang ML 10 B 9444. News report, Public TV, Karbi Anglong. মামাৰ ল'ৰা। হয়, হয়। অ, মানে কি ঘটনাটো কেনেকুৱা হৈছে? এইটো ঘটনা মানে আপোনাৰ ছোৱালীৰ বিষয়ে হৈছে, ইমানো গম নাপাওঁ। মানে এনেকা মোৰ ভাইটি, সেই জুনি ভাইটি ক'লে, এনেকে এনেকে ৰাতিপুৱা চাওঁতে এনেকে ঘটনা পাইছোঁ। সেইটোৱে। এইটো কেইদিনমান আগত কাৰ লগত বা কাৰোবাৰ তাত এই ছোৱালীৰ বিষয়ে কিবা কিবি কৈছে নেকি? নাই, আমাৰ বিষয়ে ইমান কোৱা নাই। কোৱা নাই ন? নাই, নাই। নহ'লে আপুনি কেনেকে গম পাইছে ছোৱালী কিবা বুলি? ছোৱালী মানে এই দেউতাৰ লগত, ছোৱালী দেউতাৰ লগত কথা পাতে। সেইটো গম পাওঁ। মানে আছে ছোৱালী দেউতা, মা দেউতা চব আহিছে এতিয়া। আছে ইয়াতে লগতে আছে। মানে চব ৰাইজে কয়। মানে মই ক'লো ভাইটিক, যা, যা, বিয়া পাতিছ, ভালকে থাক, ভালকে চাবি। সেইটোৱে ক'লো আৰু। তাৰপিছত, আপোনাৰ নাম? হয়, মোৰ নাম সুভাষ থাপা হয়। এইটো তোমাৰ ভাইটিৰ নামটো? ৰাজু সুবেদী। ৰাজু? সুবেদী। সুবেদী। হয়। আপুনি এইটো একো দৰমহা পাতি একো হেৰি নাই। আপুনি কেনেকে গম পোৱা নাই তেনেহ'লে? কি বিষয়ত? এইটো বিষয়ত তেনেকুৱা ঘটনা হৈছে। তাৰপিছত যাই পেলাই চাইছোঁ, তেনেকুৱা ঘটনা হৈ গ'ল। সি সদায় গাড়ীৰ লগতে টোপনি মাৰে নে? হয়, ৰাতি গাড়ীতে থাকে সি। সদায়? হয়। Pini lason puke netum ta chinine. Sonji pu abang oso ta tumi bang pakka gari kachecham hajar pakka ru tumi aning sam ta bang kaita dokan damji vangpo dopo doklip thangthe ladak ke. Utpat pe ladak ke do anu me pining pen ane ningkan pho mati, ningkan pho apot, ningkan kethom an dam-etlo. Non ningkan hini dola. Chobhong he. Kali pune chobhong bonte nelitum si vang pari le bura buri atum. Pen ladak rong asor pen ta rong atum, rong apilu si pilu longledet. Rong dule. Klemdunlo pada hala oso angno si nelitum bura buri damsi, klemdamlo lason lason nangji pita vuti jangho pine vuti pamdunlo jatlo. Jo. Alam methang ave. Ave angte. Ba dak bang klem pame, cho pame, dam pame. Thang a problem ave. Non kedamtang ane. Mo aphi alam chinine, noi aphrang abang alam chinine. Non kedamtang ane thang alam ave, alun ave. Chobhong ave, chuhuri ave. Jat ta ave. Nelitum pada pada prang, neli lasi kejui mati ho. Amatsi hala ladak kedo ahemphu do mati. Dolo amatsi lason lason alo na, bura ke pulo he. Dangorya ke pu. O dolang chingnu dam pu. Amat neli bang pusi vang da hem chedam ho. Amatsi, sabura apot chonghoi ne jo, pi chonghoi tong eman dalo ne, ladak ke jo son oso, sonsi keman pu. Amat bura pen neli vanglo da. Bura buri vanglo, nanglanglo. Lop analo. Ha? La, temper. Jat ta vek. Jat ta, oh, jat ta gari anta thekthai ke la. কৰিব আহিছিল, অলপ চলপকৈ গাড়ী শিকিল, গাড়ীখনো অলপ চলাই। তাই ধৰক লাইচেঞ্চ চাইচেঞ্চ বনালে আৰু ড্ৰাইভাৰ হ'ব আৰু। তাই যি সি ছোৱালী এটা ৰূপাইত ভাল পায়। ৰূপাইৰ কাৰণে সি যি এনেকা আমি ছুইচাইড কৰিব, এইটো আৰু ভবা নাছিলোঁ। সি এটা ষ্টেটাছ দিছে, ষ্টেটাছটো তুমি দি দিয়া। নহয়, ইয়াতে দি দিয়া। ইয়াতে কৈ দি আছে না? অ, ষ্টেটাছতে। কি হৈছে, সিটো তাতে গাড়ীখনত আছিল। সি ৰাতিপুৱা আমাৰ মানুহ মাততে, ৰাহুলে মাততে তাতে সি এনেকা মৰি আছে, ছুইচাইড কৰি আছে। তাৰপিছত আমি তেতিয়াহে গম পালোঁ। আমি গম পাই আমি মালিকক জনালোঁ, মালিকৰ পিছত আমি OC ছাৰক জনাইছোঁ থানাত। এতিয়া থানাৰ OC sir আহিছে। ল'ৰাজনৰ গাঁৱত ক'ত আছিল? মাকৈৰাম। মাকৈৰামত। তাৰ ইয়াত মানে মা দেউতা তাৰ এই ককায়েক এজন আমাৰ ইয়াতে কামেই কৰে, সুভাষ। অ। সুভাষক লৈ ল'ব পাৰে। ল'ৰাৰ নামটো? ঐ সুভাষ। তো ছাৰ আহিছে আৰু সি ঘৰৰ মানুহ মাতা হৈছে, সি আহি পোৱা নাই, আহি পাওক। তাই কি হয়, মালিক আছে না আমাৰ। কাজিয়া চাজিয়াটো নাই না? নাই, নাই, নাই। মানে, সেনেকাতো ইমান ষ্টাফ আছে, কাৰো লগত সেনেকা হোৱা নাই। পেমেণ্ট কি? কাম কৰি আছে, দৰমহা পাব। কাৰোতো মাৰা নাযায় না। মই ইমান বছৰ কাম কৰি আছোঁ, দৰমহা মাৰা যোৱা নাই। এইটো ইয়াত কেইবছৰ থাকিছিলে এইটো ল'ৰাটো? বৰ বেছি 1.5 বছৰ হৈছে। হয় নেকি? তাৰ ভাই, দাদা আছে ইয়াতে? অ। ঐ সুভাষ! Elwin Timung pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong local MAC Johnny Timung atum aphan kachoro pon. Elwin Timung ahin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong local KAAC MAC Johnny Timung alanglitum aphan social media along pen ning kangsam kachoro pajir pon. Ningkan pharo sose Disama lakha hini arat atum kesung keboi pen kejok un-e pin kacheleng atovar kave ajok. Bonta non pining aningkan 2025 anke kesung pen nangpajok ponlo mate jok ponlo pusi ning karong ning kangsam kachoro pajir ponlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom pajir ponlo, Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame, lapen te itum kachinghon nei, itum kedobom, Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai, lapen te itum along Team Karbi Anglong, te Lumbajong along kedo non kikhibom MAC Sir Johnny Timung, alanglitum Team Karbi Anglong lapen te Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pon pen Karbi Anglong chingthur pon nangji pu kaike alangli kamathaver. Lapen te puthot alangli along labangso ardi kepidun thiji aphan pu ilitum kachinghon, Sir Johnny Timung, Lumbajong, MAC lo, mate Karbi Anglong Autonomous Council along MAC lo, alanglitum kacherap, alangli along CEM sir along kacherapdun pen labangso ahavar, Lumbajong alongso mate Disama number 2 laso ahavar. Ha mantu ne akai pen non an kachingthur atovar lahai la theklonglo neli. Lake non lo, non neli dak ajatlo, aphrang atovar kosonsi kesung ma neli nanglitum hala Facebook along photo lapen te hala video lahai do, phrang phrang ko-ansi kesung ma, hala pen non koson also a photo video neli nanglitum hala paklang ponpo. Lasi lapu-an apin ne, channel along pop ke, ilitum kaike ta tengne ne, kehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member, alangli kabor-i pon pen pirthe along, te Karbi Anglong along dhorom alam pavepin pen, party alam pavepin pen chingthur pon nangji pu ko-an dak Disama ahavar kepaphi hup pen non lapuson atovar kacheladun longpop lake alangli la kaike ta nanghir hirjume padonang, lapen te ilitum alangli keklem kedam keme along sitame nelitum ahin pen sita kaike ta, neli ahin pen sitame kachoro lapen, ning kangsam kardom kaike ta alangli along sitame. Give and take policy aputhak Sarsing Engleng lapen ari sangho atum pen pherangke amei kephapon. Pherangke amei along kaningjepon nelitum ASDC asong pen ke mantu neta give and take policy aputhak chekroidun thekthe pusi sodak pen pherangke amei along pen ningjepon. Tangte angton alam kachiniji aphan alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Met dak pini, tongsekot pen nelitum, ASDC Socialist Party ahin pen pherangke ajirpo atum aphan chopha-i alam ke lapu henlo. Je labangso August chiklo tarik 25 arni, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Havang along la alanglitum BJP program ahut ajahak hadak arat atum aphan lam chobai kaningje tekang aputhaksi nelitum isi rat aphan kapachidun kangtung. Lasi halaso, amei along Tuliram Ronghang jasemet sonni alamthe kaningje do. Ison abang ke, give and take ke ave Karbi Anglong ke pusi alangli pu. Lasi give and take ke Kokrajhar pen Guwahati aphan chok. Kechengsi alangli ningjelo. Lapen hini alangli kaningje abang ke, Karbi Anglong alongle inchi isi ta Meghalaya aphan ta nelitum ke, pithekthe pen give and take ke dak ave ke. Pu alamsi alangli abang, kaningje. Lasi Tuliram Ronghang abang dak soni alam nelitum pu angtu isi abang alangli give and take aputhak theklor pen information abang alangli patu joilo, ba kali pulote alangli give and take alamthe abang chininedetsi ajoinesi hadak so alam neli tekang rong lo pusi nelitum pu ingtung. Lasi inchi isi inchi hini pu alam kali, give and take abang ke ha Samotan Rongkhelan pen dak Inghilangso an lake Jirikindeng apart lo, lapen ke pu Havang pen dak Langhonjar an. Kadokave isi 1624 square kilometer kethedung West Karbi Anglong alongli achitim dokai ke Meghalaya aphan kipidetji aphansi 2021 aningkan Assam pen Meghalaya Chief Minister banghini atum Delhi along MOU chetok-etlo labang ke. Lapen pining aphong aphong lo Meghalaya government pen hadak a Deputy Chief Minister mate ningjeverlo, 15 August aphrang ke laso alongli, la Block 1, Block 2 pu abang nelitum Meghalaya atum kachelong thulo puke officially si abang kaningje. Lasi nelitum thekdunlong laso ahut sita Karbi Anglong Autonomous Council pen punon, lapen ke dak Assam government pen punon, jongsi give and take ave pulotangte kopi apotsi lamvoi latum lamta pivedetlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta laso aputhak pi apotsi khamkhe avedetlo. Lasi inchi isi hini pu alam kali kethedung alongli si Meghalaya sor keponji. Lapen soni abang ke alangli pulo je lake Karbi Anglong along ke give and take ave, lake ha Guwahati pen Kokrajhar pusi alangli pu. Sita alangli chinilo ne chinine ne laso alam abang, la West Karbi Anglong alongli give and take kapachunji aphan Pijush Hazarika aphan chairman selamsi latum dak regional committee senglo. Halaso regional committee ke Amri MAC D Uphing Maslai ta member lo, Chinthong a MAC Abhijit Kro ta member lo, Socheng a MAC Hetsing Rongphar ta member lo, lapen ke Amreng a MAC Rita Terangpi tame dak member dolo. Lasi laso regional committee keseng ke ha Kokrajhar ba Guwahati apharman kapachingvaiji aphan le laso regional committee ke keseng kali. Lake la West Karbi Anglong alongli Meghalaya aphan kipiji pu halaso process kapachunji aphansi laso regional committee abang ke keseng. Lasi nelitum choningrilo, Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan nangli mo ta la toikho lapen hoito laso ahormu abang ke patu nangne. La abang ke nangli dak politics ajoine rat aphan kapamanghu akam abang ke nangli klemkledet nangji lapen rat atum. ASDC Socialist Party ahin pen pherangke ajirpo atum aphan chokphai alam ke lapu henlo. Je labangso August chiklo tarik 25 arni, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Havang along la alanglitum BJP a program ahut ajahak hadak arat atum aphan lam chobai kaningje tekang aphuthaksi nelitum isi rat aphan kapachidun kangtung. Lasi halaso amei along Tuliram Ronghang jasemet soni alamthe kaningje do. Ison abang ke give and take ke ave Karbi Anglong ke pusi alangli pu. Lasi give and take ke Kokrajhar pen Guwahati aphan chot pu kechengsi alangli ningjelo. Lapen hini alangli kaningje abang ke Karbi Anglong alongli inchi isi ta Meghalaya aphan ta nelitum ke pithekthe pen give and take ke dak ave ke pu alamsi alangli abang kaningje. Lasi Tuliram Ronghang abang dak soni alam nelitum pu angtu isi abang alangli give and take aputhak theklor pen information abang alangli patu joilo, ba kali pulote alangli give and take alamthe abang chininedetsi ajoinesi hadak so alam neli tekang rong lo pusi nelitum pu ingtung. Lasi inchi isi inchi hini pu alam kali, give and take abang ke ha Samotan Rongkhelan pen dak Inghilangso an lake Jirikindeng apart lo, lapen ke pu Havang pen dak Langhonjar an. Kadokave isi 1624 square kilometer kethedung West Karbi Anglong alongli achitim dokai ke Meghalaya aphan kipidetji aphansi 2021 aningkan Assam pen Meghalaya Chief Minister banghini atum Delhi along MOU chetok-etlo labang ke. Lapen pining aphong aphong lo Meghalaya government pen hadak a Deputy Chief Minister mate ningjeverlo, 15 August aphrang ke laso alongli, la Block 1, Block 2 pu abang nelitum Meghalaya atum kachelong thulo puke officially si abang kaningje. Lasi nelitum thekdunlong laso ahut sita Karbi Anglong Autonomous Council pen punon, lapen ke dak Assam government pen punon, jongsi give and take ave pulotangte kopi apotsi lamvoi latum lamta pivedetlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta laso aputhak pi apotsi khamkhe avedetlo. Lasi inchi isi hini pu alam kali kethedung alongli si Meghalaya sor keponji. Lapen soni abang ke alangli pulo West Karbi Anglong alongli give and take kapachunji aphan Pijush Hazarika aphan chairman selamsi latum dak regional committee senglo. Halaso regional committee ke Amri a-MAC D Uphing Maslai ta member lo, Chinthong a-MAC Abhijit Kro ta member lo, Socheng a-MAC Hetsing Rongphar ta member lo, lapen ke Amreng a-MAC Rita Terangpi tame dak member dolo. Lasi laso regional committee keseng ke ha Kokrajhar ba Guwahati apharman kapachingvaiji aphan laso regional committee ke keseng kali. Lake la West Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kipiji pu halaso process kapachunji aphansi laso regional committee abang ke keseng. Lasi nelitum choningrilo, Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan, nangli mo ta la toitho lapen hoito laso ahormu abang ke patu nangne. Labang ke nangli dak politics ajoine rat aphan kapamanghu akam abang ke nangli klemkledet nangji lapen rat atum ta ahok alamthe chinilor pen hala kechokche kethan along iri kachardepdun tap abang ke klem nangne pusi nelitum rat aphan ta choningrilo. Lasi laso along nelitum choningri thuji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen la give and take kroikre pu aphuthak, Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pipe pithekthe pu aphuthak special council a-session chephara nanglitum resolution isi deng nangji pusi nelitum demand lo. Laso resolution abang nanglitum Assam a-governor lapen ke Assam a-cabinet lapen ke India Home Minister aphan nangtum chelo nangji. Je 1951 13 April arni nelitum longri kachelongtang adui ahoi ateng pen dothip nangji, dak kethan give and take ta dak ke van nangji. Ha Assam konane along oprek Guwahati ha Goalpara give and take nelitum chinine sa Karbi Anglong abang laso give and take van longle pu abang nangtum council along special session chephap resolution deng serak non lapen hini abang ke laso a-give and take kapachunji aphan keseng a-regional committee hala abang non ma dissolve nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council pen resolution deng nangji pusi nelitum pini apherangke amei pen Autonomous Council aphan nelitum isi choningrilo. Hala kechokche kethan along iri kachardepdun tap abang ke klem nangne pusi nelitum rat aphan ta choningrilo. Lasi laso along nelitum choningri thuji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen la give and take kroikre pu aphuthak, Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pipe pithekthe pu aphuthak special council a-session chephara nanglitum resolution isi deng nangji pusi nelitum demand lo. Laso resolution abang nanglitum Assam a-governor lapen ke Assam a-cabinet lapen ke India Home Minister aphan nangtum chelo nangji. Je 1951 13 April arni nelitum longri kachelongtang adui ahoi ateng pen dothip nangji, dak kethan give and take ta dak ke van nangji. Ha Assam konane along oprek Guwahati ha Goalpara give and take nelitum chinine sa Karbi Anglong abang laso give and take van longle pu abang nangtum council along special session chephap resolution deng serak non lapen hini abang ke laso a-give and take kapachunji aphan keseng a-regional committee hala abang non ma dissolve nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council pen resolution deng nangji pusi nelitum pini apherangke amei pen Autonomous Council aphan nelitum isi choningrilo.